Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Proclaiming God's matchless grace in the blessed hope. This is your Adventist World Radio. Hintun sumangutay, ijay pangukuman, anyan panagsenay. Kadagiti mapukaw, agsangit kaputa, di mula baga ni Jesus, di mulain baga kanyak ni Jesus nga isuti lawag, inaldaw masabat nak amumet mapukawag, di mulain baga ni Jesus. Intun iwarnak tayo, kadagiti tao, damag panakaysa kunaken ka, di mulain baga ni Jesus, di mulain baga kanyak ni Jesus nga isuti lawag, inaldaw masabat nak amumet mapukawag, di mulain baga ni Jesus. Wen ayten nga gagayem ken kakabsat kablaawang kay amin tinaimbag ken naragsak nga bigat tayo. Agyaman tayo kini Apo Dios iti daytoy manen nga panawen nga inted na nga agkakadwa tayo ayten kabsat ti sumagmamanulaeng nga minuto ngayon tayo agadal manen tinasantuan asa una. Isu nga yabkas ko ayten kabsat ti dakkel nga panagyaman ko kada kayo ti agtultuloy nga ayat yung agdingeg kadagiti programa tayo dito AWR ket maragsakan nakmet ayten kabsat kadagiti naayat nga sumubsuwaybay iti programa tayo babaen iti Facebook live streaming ket mi ayten kabsat nga yabkas kada kayo ti dakkel nga panagyaman mi ti agtultuloy nga panang buy-buya yumet kadagiti programa tayo dito AWR 88.5 FM ket iti daytoy nga rod nga gundawa iten kabsat ket awisen kay manen nga makipaset iti daytoy programa tayo nga AWR morning devotional nagpintas ka nagsaya at iten kabsat nga uray ti panawen iti riribuk panawen kadagiti adu nga krisis ken kalamidad didigra nga umay ti panagbiag tayo awan ti pintasan kasayaatan nga ramiden tayo no dito yung masideg kini Apo Dios sa ating kabsat
Ket dayaw tayo ken kuana idiri tayo tinaindaklan nga nagan na talaglagipen tayo ay kabsat nga ni Apo Dios ket naimbag iti agnanayon. God is good all the time, and all the time God is good. So nga iti daytoy ay kabsat nga bigat ket sakbay nga rod nga intayo manen na agadal iti nasantuan kasuratan ket awisan kay mampay ating kabsat ti panag kararag. Amami nga Diyos nga daka sa dilangit, madaydayaw ka Apo iti daytoy nga bigat. Giyaman kami Apo Diyos, ti agtultuloy nga ayat mo kada kami, kang runaan na Apo iti protection mo kada kami, manipod iti daytoy pandemya nga sakit nga COVID-19. Giyaman kami Apo, saan na kami Apo Diyos nga binaybayan. Ket mumi Apo nga daytoy nga pandemya ita kita aglabas mo't lang o Diyos babaen iti tulong mo. So nga iti daytoy nga bigat Apo kami manen agadal tinasantuan kasuratan nawatan mi Apo Diyos ti agtultuloy nga panakiadam kada kami nya lakit din nga ragsak mi Apo tainikan na kami manen ti panawen nga agadal ti saom. So nga nawatan mi man Apo ti pamakawan mo kadagiti basbasol mi tapno amin kami itatnak ket may kari nga agadal ti saom ken may kari kami met Apo nga maawat ti pamendisyon mo. Agyaman kami o Diyos agtultuloy nga panagministro ti Espiritu Santo. Itinagan ni Apo Mesos dawatan mi digitoy. Amen. Ti suheto nga adalen tayo ay tayong kabsat iti daytoy nga aldaw ket naadaw iti maysa nga pangarig nga sinalaysay ni Apo tayong Jesus ditoy libro ay tayong kabsat ti Lucas kapitulo 15 bersikulo 11 hanggang iti 32. Daytoy ay tayong kabsat ket pakaistoryaan ti pangarig ti anak nga nayaw awan. Daytoy eteng kabsat kita malabit nangegyon nabasa yon daytoy pangarig nga sinalaysay ni Apo tayong Jesus naipanggep daytoy eteng kabsat iti maysa nga anak nga dinaawat na eteng kabsat iti tawid nan uray pay si bibiyag pay laeng ti amana nga dinawat nan ti tawid na ket daytoy nga anak iten kabsat idin nga naalang na ti tawid na napan iti syudad napan iti ramid iti lubong ket ginastos na amin daytoy nga kwarta nga tawid nga naawat na iti amana ket idin nga naibusen daytoy napukaw meten ti gagayem na awam meten iten kabsat ti mabalin nga papanano di lang agtrabahon kadagiti agpakanti baboy ay ting kabsat ingana nga naamiris na ti dakkel nga nagkurangan na ket nagsubli iten na nga ama ket inawat mo ay ting kabsat iten na nga ama. So daytoy ay ting kabsat ti brief overview daytoy nga pangarig ay ting kabsat ti anak anayaw awan ngem adda iten sa kabsat ko ti talno kang runaan nga inaramid daytoy anak anayaw awan ta daytoy ay ting kabsat talo nga kang runaan nga inaramid na ket mangguyugoy met ay kabsat iti rikna tayo nga dayti kumamot ti kasapulan nga aramiden tayo no intunod da tayo ay kabsat ket mayaw awan met gapu iti basol. Isu nga anya nga tayo kabsat dagitoy talo nga kang runaan nga inaramid daytoy nga anak nga nayaw awan nga mangted met kada tayo ti adal ay kabsat iti tayo mo pan nakayaw awan iti Diyos babaen iti basol. Ti muna aheten kabsat nga inaramid na daytoy nga anak anayaw awan kita tinalikudan na ti pamalakad ti amana. Amuyo aheten kabsat ti anak anayaw awan kita kalikaguman na ti waya-waya wenno freedom. Kastoy ating kabsat ti kababalin minsan dagiti anak ti panangkita na daytoy anak nga nayawan ti balayda ket maysa daytoy nga pagbaludan
ti amana ket isu ti police, soldier, I think absat. Ket saan na kayat nga isuna I think absat ket adu dagiti paglintegan nga suruten na iti pagtaenganda. So nga daytoy nga anak nga nayawan ket kayat na iti freedom waya-waya. Nga kastimet I think absat maminsan ti kababalin kang runaan na dagiti agtutubo ti iglesia. So nga ti kunana ti Lucas 15:12 nga idin nga daytoy nga nauding anak ket kinuna na ama ited mo kanyak ti paset dagiti kukwam apan nakabagik ket biningay nakadakwada ti kukwa na. Ket makita tayo ayten nga gayem nga at kas kinunak itatay nga si bibiyag pelaeng ti amada ket sala ko mamaala ti tawid into no natayen. Ngem si bibiyag pelaeng ti ayten ng ama ngem dinawat na ayten kabsat iti panakabagi na panakipaset na tawid na. Ket gaputa daytoy nga ama ket naayat ayten kabsat ket numampay saan kuma nga ited na pa ngem inted na ayten kabsat. Ta daytoy nga ama ay daytoy nga anak kanayo awan ayten kabsat ket kas kinunak itatay kayat na ti waya-waya manipud iti panangkita na nga balay da nga pagbaludan ayten kabsat. Sana kayat ti sumurot kadagiti paglentegan iti pamilyada. Amoy ayten kabsat dati balakad ni Apo tayong Jesus iti Matthew 13:9. Til adalapayag na pagdingeg dumngeg kuma. Ayaten nga anak digiti agtutubo nga dumdumngeg kanyak ita. Nagpintas nagsayaat nga iti kababalin tay kuma ket dumngeg tay kuma kadagiti pamalakad kadagiti naganak tayo. Ta nalawag iti sinarita ni Apo tayong Jesus dito Efeso 6:1 nga kasapulan tayo nga tulnugen dagiti dadakkel tayo. No ti anak ket saan na nga ammo nga suruten dagiti pamalakad wenno dinggen dagiti pamagbaga dagiti naganak na ket kayat na met iti kastoy nga kapadasan sigurado nga mayawan ka. Isu nga napintas ayaten nga agtutubo nga dumdumngeg itata dagiti anak nasapay kuma ta awan ti kapintasan kasayaatan nga ramidan yo kabayatan ti kinaubing yo kinagtutubo yo no dit sumurot kadagiti pamagbaga dagiti naganak yo ta or daytoy ket pamalakad daytoy ni Apo tayong Jesus ayten kabsat orepay ti sinarita na ditoy Efeso kapitulo 6 bersikulo 1 nga we have to obey our parents. Ket daytoy nga anak ayten kabsat the attitude, daytoy kababalin, daytoy nga prodigal son, wenno daytoy anak nga nayaw-awan, ket kasapulan nga maikat kuma ayten kabsat kada tayo, kang runaan na kada kayo nga agtutubo, kada kayo nga ubing, nga kasapulan nga daytoy nga kababalin ket maikat, daytoy kababalin nga saan nga dumngeg kadagiti pamagbaga, pamalakad dagiti naganak. May kat kumaiten nga agtutubo anak niya dagiti kinasukir kakababalin kang runaan nati tutulnog tayo kadagiti naganak. Ket kunana iti Efeso kapitulo 4:22 hanggang 24 ikatanyo kuma ti maipapan iti napalabes apan bibiyagyo di tao alakay nga agrupsa a maitunos kadagiti derep a mga lilaw. Ket maparabor kay kuma ti espiritu ti isipyo. Ket makawesan kay kuma iti tao abaro nga naparswa a maitunos iti Dios iti kinalinteg ken kinasanto ken kinapudno. Amoy iten kabsat adatalo nga balakad ni Apostol Pablo kada tayo. Kunana ikatantay kuma ti daan na klase ti biag tayo. Daytoy iten kabsat iti kasapulan nga aramidan tayo. Kasapulan nga daytoy nga daan na panagbiag, daytoy nga klase ti panagbiag nga napnuan ti kinasukir, napnuan ti kinatangsit, napnuan ti kinapalangguad, napnuan ti kinaimbubukudan. Daytoy nga daan na klase ti biag na imbasulan na biag kasapulan nga ikatenyo kun ana iting kabsat. Ket saan laeng ikaten tayo no di ket agbalbaliw tayo babaem ti tulong ti Espiritu Santo. Tadaytoy ti kasapulan amuyo saan tayo ngamin nga kabailan nga baliwan iti panagbiag tayo kababalin tayo uray kasano nga remidan tayo
Antay nga kabailan. Ta kasapulan tayo iti panakabalin ti Espiritu Santo ti Dios. Tapno isuna iti mangbalbaliw ti panagbiag tayo. Ket ikawes tayo met iti baro a klase ti panagbiag babaen ken Kristo. So daytoy nga naimbasulan na biag kasapulan ay ten nga gabsat gayem nga makawesan tayo kumati baro a klase ti biag babaen ken Kristo. Tadayta iti kalikaguman ni Apo Dios ti panagbiag tayo. Mabalbaliwan tayo, maadaan tayo ti baro a klase ti biag. Maadaan tayo ti baro a biag babaen ken ni Kristo Jesus. So nga daytoy iteng kabsat iti pamalakad na. Ket iti may kadwa iteng kabsat nga kababalin. Nga naramid, nasayat nga naramid daytoy kababalin nga saan nga nasayat nga naramid na daytoy nga anak nga nayawan ket inayat na dagiti aramid ti lubong. Amuyo iten kabsat daytoy nga anak nga nayawan gapu ta kayat na ti wayawaya kayat na iti rumuar manipod iti panakabalod na iti pagtaenganda nga isut panagkita na ken kayat na ti mawayawayaan manipod kadagiti adu nga paglintegan iti pamilyada isu nga pimmanaw ket mas inayat na iten kabsat iti aramid ti lubong. Amuyo kunana iti Lucas 15 versikulo 13 napan iti maysa adaga nga adayo ket ijay dinadael na ti kukwa na nagbiag nagdakdakes. Kita yo dayjay naurnos nga pagtaengan nagagapuan na naibilang na daytoy nga maysa nga pagbaludan maysa daytoy nga pamilya nga nagadu ti paglentegan ket kayat na iti biyag nga nainlulubungan kayat na iti agbiag nga napnuan iti adu nga ragsak iti lubong isu nga pimmanaw madayo ay iten kabsan ket dakes na dinadael na amin wenno binusbus na amin dagiti amin nga tawid nga naala na iti amana ket nagbiag nagdakdakes ket nasawen ininom na ayat ang kabsat dagiti kanginaan nga arak nagsigarilyo kadagiti nangingina nga sigarilyo nagsalsala isuna kadagiti nangingina nga disco bar nagbuybuya kadagiti pornographic videos ken nagbiag kadagiti harlots wenno dagiti patutot ayat ang kabsat dagiti kunatay nga chicks all you can ket nagsugal na amin dagiti kwartana when dayta nga al daw ti panagbiag na daytoy nga anak nga nayawan ti panagkita na ket dayta ti biag nga napnuan ti kinaragsak naramid na dagiti aming aramid ti lubong ngem ibagak ken kagayem kabsat ko dayta nga inaramid na ket aramid amin ti kabusor aramid amin dagiti pasurot ti sumursurot iti kinadakes ket amuyo ay tayong kabsat adati pamalakad namit kada tayo ni Apo Dios iti muna Juan 2:15 gana 17 kunana di kay eten ti lubong uray dagiti bambanag nga dati ti lubong no ti siya sino man a tao agayat ti lubong ti ayat ti ama awan ken kuana ta isu amin nga dati ti lubong ti derrep ti lasag ken ti derrep dagiti mata ken ti kinapalangguad ti biag saan da nga aggapu ti ama no di iti lubong ket ti lubong aglabas ket ti dakes at irigagay na ngem ti agaramid ti pagayatan ti Dios mataginayon. So makita yo, ayaten nga gagayem ken kakabsat nga daytoy ket balakad tinasanto na kasuratan kada tayo. Nga saan tayo kumang ayaten daytoy nga lubong. Saan tayo nga agaramid kadagiti aramid iti daytoy lubong. Tapno saan tayo nga mayawawan. Amuyo kunana iti Lucas 15:14 ket idi nagasto na aminen kunana toy napasamak ijay adaga ti dakkel abisin ket isu nang rugi meten ang nagsagaba ti kirang. So,
kas kinunak itatay, naipus, daytoy nga taawid na, nala na ti amana, gapu iti aramid ti lubong, ngem, idin umay ti panawen nga awanan ti kwartana, mangrugi mo ten, I think kabsat iti panagsagaba na. Awanan iti kwartana nga pagbayad na, kadagiti bisyo na, mano paggatang na, kadagiti sigarilyo na, wenno arak na, nga nahingi na, awam mo ten, I think kabsat iti chicks na, tawang kwartanan, may kenkuanan I think kabsat, iti nakaron nga rigat iti biyag. Ket gaputi kinarigat ti biyag, ken awam mo tinapintas nga pagtrabahuan nga nasarakan na, ket isu daytoy ti nakaibatugan met asiguro ti amuna isu na ket agpakan kadagiti baboy. Kunana diti Lucas 15 versikulo 15-16. Ket tirigat na nonya ti kanen ti baboy kay isumot ten ati kanen na ay ten kabsat. Isu nga pudno launay, I think absat ti kuna ti Biblia dito Proverbs 13 verse 15. Tinasayat a panagawat mangted iti parabor, ngem ti dalan ti managsalungasing narigat. Dito kabsat iti nalawag nga saritaan ti nasantuan na Biblia. Nga saan nga napintas ti dalan iti managsalungasing taapay, isu ti bangidalan ken ka iti napnon iti kinarigat, wenno narigat. Amuyo adu dagiti agbibiyag nga nainlulubungan. Ket amuda nga ti agbiag ti nainlulubungan ket naragsak. Ngibaba ken ka nalawag ti nasantuan a kasuratan kun ti nasantuan a Biblia nga nus dumalan ka iti dalan iti managsalungasing a biag, umay ken ka iti biag nga napnuan ti kinarigat. Ket ti panagpatpatuloy ating kabsat, dito may katlo nga naramid daytoy anak nga naiawan nga I believe nga daytoy ti kapintasan kasayaatan nga naramid na laksid iti adu nga dakes nga inaramid na ti panagbiag na. So daytoy ti pangeddeng na nga agsubli ken amana. Nga kalpasan kadagiti adu nga dakes nga aramid na ti panagbiag na ket imay ken kuana ti dakkel keddeng nga isu daytoy panagsubli na ti amana. Kuna na ti Lucas 15 versikulo 17, ngem idi nagpanunot kinunana nagadu dagiti mangmangged ijay balay ni amak nagsubsobrada iti taraon ken ngem siak addaak ditoy amat matahi ti bisin. Muyo eten kabsat niya po Diyos gaputi panangited na tayo kada tayo ti kunatay nga the freedom to choose. Dayay ni kanatay ti waya-waya nga agpili. Ket gapu daytoy nga anak gapu ta pinili na ayating kabsat iti dalan nga mangyaw awan ken kuana. Ngem kabayatan iti pannagnana iti daytoy nga dalan nga mangyaw awan ken kuana naamiris na ayating kabsat. Naamiris na ti dakkel nga nagkamalyan na iti eten na nga ama. Ket idi isuna ket nakapagpanunot. Isumot ten ayating kabsat daytoy iti dakkel nga turn around kuna tayo daytoy di panag na amuyo iten kabsat kasta iti parabor ti Dios. So nga nakaskas daaw ti parabor ti Dios di kuna tayo nga amazing grace. Nakaskas daaw ti parabor ni Apo Dios ta laksid kadagiti adu nga kamali, adu nga basol nga naaramid tayo ti panagbiag tayo. Ni Apo Dios si dadaan nga umawat kada tayo. Niya po Diyos si dadaan nga mangpakawan kada tayo no agsubli tayo ken kuana. Isu nga kunana ditoy Lucas 15 versikulo 18, tumakderak to ket innak to ken ama ket kuna akto ken kuana ama nakabasolak iti may kaniwas iti langit ken ti sangwanam. So nga makita yo iten kabsat nga
actually dito kita in recite na pa in memorize na pa noon niya tik napintas nga ibagana iti panagsubli na ti amana. Ket dito iting kapsa ama nakabasulak iti may kaniwas iti langit ken ti sangwana. So dito mo iting kapsat iti kapintasan ko mga aramiden tayo nga iso ti confession panangipudno tayo dagiti basbasol tayo. Una natin muna Juan 1:9 ipudno tayo dagiti basbasol tayo isu ti napagtalkan ken nalinteg a mamakawan kadagiti basbasol tayo ken mangugas kada tayo ti amin a kinakilno. So pudno launay ay nga kabsat ko nakasapulan nga ipudno tayo dagiti basbasol tayo no da tayo ket makabasol iti Dios ket saan lang nga iti Dios urepay ti pada tayo nga tao. Tababaan ti panangipudno tayo dagiti basbasol tayo niya po Diyos sidadaan na mamakawan kada tayo. So nga kunana diti Lucas 15:20 ket timakder ket napan ken amana. Ngem idi adayo pay laeng nakita ni amanan ket simnek ti kaasina ket timaray ket inapungol na titinged na ket inagkan na. Nagpintas ayaten kapsat iti kababalinmet dayto nga ama. Iti laksid kadagiti adu nga dakes nga naaramid dayto nga anak na iti biyag na dayto nga ama ket sidadaan nga kanayon nga agururay iti panagsubli iti eten na nga anak. Ayaten nga gayem ken kabsat ko daytoy nga pangarig tinayawan nga anak. Ket isumet ay ting kabsat ti kapadasan ti sumugtunggal may sa kada tayo. Nagapu ay ting kabsat iti panagpili tayo na maminsan iti basol. Datayo ket mayaw-awan. Datayo ket umadayo iti Dios Ama. Aramiden tayo dagiti naimbubukudan nga aramiden tayo dagiti pagugusto tayo nga may kaniwas ti pagayatan na. Masaktan ati Dios iti kastoy nga aramid tayo ay tayong kabsat. Ngem daytoy man ti laglagipon tayo ay tayong nga kakabsat. Laglagipon tayo nga dati Dios Ama nga sidadaan met ay tayong nga kabsat nga umawat kada tayo. No da tayo ket kayat tayo ti agsubli ken kuana. Ta iti kanayon nga panawin ni Apo Jesus kanayon nga agururay kada tayo ayaten kabsat. Nga agsubli tayo ken kuana nga agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. So ayaten nga kabsat ken gayam ko iti daytoy nga aldaw ni Apo Jesus umawawag ken ka. Nga you have to come home. Hagawid kan ayaten kabsat. Agsublikan kini Apo Diyos. Takasapulan nga maagasan ka ayat ng kabsat manipud iti panakatagabom iti basol. So nga ni Apo Jesus ayatan nga kayabsat ko gayam ko ti awis ni Apo Jesus ken ka iti daytoy nga aldaw. Come home agawid kan diti balay. Tani Apo Jesus ayatan kabsat sidadaan nga umawat kada tayo. Ure kasanuti adu nga basol nga naaramid tayo. Ni Apo Jesus tarigagayan na iteng kabsat nga datayo ket agbalbaliw tayo. Sana kayat ni Apo Jesus matagabo tayo ti basol. Kayat ni Apo Jesus ay iteng kabsat nga datayo ket agawid tayon ken kuana. Agsubli tayon ken kuana. Ket suruton tayo manen iti nalinteg adalan nga agturong iti biyag. So ngayaten nga gayem ken kabsat ko sapay ko ma ta iti daytoy nga pangarig ti anak nga nayaw-awan ket agbalinmet nga kapadasan ti sumugtunggal maysa kada tayo nga no intuno da tayo ay ten kabsat ket agbasol laglagipen tayo nga ni Apo Jesus sidadaan nga mamakawan kada tayo sidadaan nga maakseptar kada tayo laket di agdesisyon tayo nga agsubli tayo ken kuana. So sapay kumaya tayong kabsat, nga dinggan tayo kumati, awis na, nga agsubli tayon, ken kuana. Agkararag tayo. Amami nga Diyos, nga daka sa dilangit,
Agyaman kami Apo ti adal mi manen iti daytoy nga aldaw. Pudno unay o Dios nga tarigagayam. Nga da kami Apo ket mayaw-awan gapu iti basol. Sa pulan Apo agsubli kami ken ka. Ta saan mo kayat o Dios nga da kami ket matagabo iti basol. So nga o Dios dagiti dumdumngeg itatna nga addada Apo nga matagtagabo iti basol. Dila mabalin o Diyos nga tignayam Apo ti riknada. Daddu makadakwada Apo natagabo iti bisyo, natagabo nagaramid ti may kaniwas. Apo Diyos, tignayam man Apo isuda. Ket mariknada o Diyos nga isuda ket nagbasol ket kasapulan dati agsubliken ka. So ngay karkararag ko Diyos nga dagiti pampamilya mi. Kang runaan na Apo dagiti agtutubo nga nayaw-awan. Apo Diyos sapay kuma tatignayem ti riknada kag sublida Apo ti pudno nga dalan. Dumngeg da ti pamalakad kadagiti naganak da ket sumurot da o Diyos kadagiti pagayatam. Apo iti daytoy nga aldaw sapay kuma tagbiag kami nga kanayon nga may tunos ti pagayatam tapno saan kami Apo Diyos nga mayaw-awan. Nga magyaman kami Apo. Tunoda kami katagbasol. Adda ka nga si dadaan nga kanayon nga mamakawan kada kami. Agyaman kami Apo teglaplapusanan nga ayat mo o Diyos kada kami. Agyaman kami et agtultuloy nga pamakawan mo kadagiti adu nga basbasol mi. Ginawat mi amin digitoy tinaga ni Apo mi Jesus. Amen. Ngayon ay tayo nga kapsat kin kayem. Dati manen tinaglipasan iti programa tayo nga AWR Morning Devotional. Kaya kitagyaman na kayo tayong kapsat iti panakipaset mo. Kaya sapay kumata ni Apo Diyos tagtultuloy nga mang tarabay ken ka. Agtultuloy nga mangipaay ken ka iti pamendisyon. Kaya inangarod pumakadan kadwak iti master control ni Pastor Arman Samihon. Ti kabsat ken gayemyo ti radyo Pastor Noah Hope iti programa AWR Morning Devotional. Dumngeg kay pay kuma ti sumarno a programa.